Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi mobile iti second space sem ding ham ti ana sei u hitin. Ajeh chu hiche nanghon computer a chu nahet diu katahsan in, administrator aumin, aban le guest jong aumin. Hita chu computer a hung hi space ni kisem a. Khatna chu eiman inatoh ho kikoi a. Ichaten computer ahilouleh iloi ipai in computer, i computer chu ahin khoi got tengle guest a ga kikoipeh a. Amahon jong hita chu amaho a dungjuia chu akiset thei u ahin. Hiche tobanga chu mobile jong iti sem ding ham ti chu tuni a hi ihin sei diu ahin. Adehsetna kei in MI Redmi phone kajah ahi jeh a chu, hiche Redmi phone ho jouse a um ahin, MI phone ho jouse a hiche option hi um ahin, mobile dang ho Samsung, Vivo, Oppo ti ho vang chu kahepon, hiche option nanei uva ahile chun nanghon jong hiche tobanga hi najah thei u ahi. Ahilouva hiche nangho a option aumlou ahile apps janga jong hita chu kisem thei ahin, hiche jong chu nana kicheck thei u ahin, ahinla tuni a hi adehsetna MI jang hon nahin doh jeh uva chu MI phone a iti kibol ham ti chu tuni a hin vetsah ing katin, aban le itiham khat na nangin in a phone nakoi lhah a khun nachate, nanaote, ahilouleh na ute ham khat in na phone akhoi jeh a, na phone chu nangin amaho het dinga ahilouleh nangin thil nadei khat aum a, hiche chu a delete diu nakichat na ahile, iti second space sem a, amaho second space a chu na atoh thei u ham ti chu ihin sei diu ahin, adan chu thil khat iga bol ahile iloi ipai in i phone ahin thum ji, hoi na phone hin pe tadi ti, hin jang nge hiche ga call nge tia ipeh ahile amahon asung langa galut uva, Facebook ho, WhatsApp ho jong ana vet thei u ahin. Hijeh a chu second space nasem ahile, second space a chu napeh ahile, call chu anop nop a bol thei u ahin. Ahinla na contact number ho jong amu lou diu, amin na save ho jong amu lou diu, aban tengle na WhatsApp na Facebook ho jong akhoi thei lou diu ahi. Hiche tobang chu iti kisem ham ti chu tuni a hi a screen hin vetsah, ka phone screen hin vetsah ing katin. Hiche lai a hi example a, hiche lai a example a, hiche vele chun ken hiche phone ahin, hiche kei phone ahin. Tua hi kajet langa kahon ahile hiche screen hi hung ki display chu. Hiche ki display ahin. Tua hi alangkhat a chu hiche ga off kit ning katin. Kaveilang side a kahin hon ding. Kaveilang side a hong kit leng hiche screen chu um chu. Hiche va hi imacha, hiche va hi imacha apps ho umlou ahi. Vele chun, hiche va hi apps adang umlou chu, WhatsApp, Facebook ti ho namu lou ding ahi. Ahinla hiche off u tin, kajet lang side a, hiche, kajet lang side a hong leng, hiche va hi WhatsApp, Facebook ijakai ken kajah ho chu hiche va hi um soh kei ahi. Hiche tobang hi iti sem ding ham ti chu tuni a hi ihin sei diu ahin, aban le nadei lou ahile iti delete kit ding ham ti chan gei a chu ihin sei diu ahi. Tuhin hiche screen hi hiche lai a camera in vetsah ing katin, hiche dungjuia chu ihung kihil diu ahi. Tua hi file transfer ding dan gasei u hitin. File transfer ding dan hi second space a nahung ding. Second space a chu nahung tengle setting a nache ding. Setting a nache tengle anoi langa nache suh ding. Hiche va special feature a chu nache kit ding. Special feature a nache tengle second space a nahung kit ding. Second space a nahung kit tengle hiche lai anoi langa iga che suh le chun move data ti hi namu ding ahin, hiche lai move data hi nameh ahile fingerprint hung kidon ding ahin, hiche va chu first na password le na fingerprint chu napeh ding. Napeh jou tengle hiche lai a hi vele chun, hiche lai a namu diu ahin, photo ho jong transfer nabol thei, file jong transfer nabol thei, contact number jong transfer nabol thei, aban le apps ho jong hita chu transfer nabol thei ahi. Hiche na dinga chu apps khat transfer ana bol u hitin, apps a hi, apps setting a iche le chun hiche tobang hi apps ho chu nanga admin a ikhat ho chu um ding ahin, tua hi Facebook nadei ahile Facebook a jong hi na transfer thei. Adan chu tua hi example dingin hiche lai a Flipkart hi ga transfer leu hen. Flipkart hi nameh ding, nameh teng le hiche lai option thum hung in tin. Hiche option thum lah a hi nangin hiche va bou hi najah nom ahile Second space bou a najah nom le hiche nameh ding. Ani ni a najah nom ahile hichea hi nameh ding ahi. Hichea hi use in both space tia hi gameh u hitin. Use in both space tia hi akimeh teng le, chulai a hung le chun hichea hi WhatsApp um ta chu vele chun, hichea hi WhatsApp hi athah a hung kikoi ahitan. Tua hiche khatvei meh le chun WhatsApp chu hung kihong ding, Flipkart chu hung kihong ding ahin, ahinla hiche hung hi nangin itiham khat na account, Flipkart account nanei a le Flipkart account chu toh hita chu connect nabol thei ahin, ahilouva ahile hita chu account chom a hung hita hi nakihon thei, phone number dang ho napeh a, email ho napeh a, hita chu adang a hung nakihon thei ahi ti chu iga sei thei u hintin vele chun hiche lai a hung kihong doh tan, hita chu apps ho jong hi khat admin a najah a hung chu hiche second space a hung hi najah thei hi, adang khat na najah thei hi. Amasa a hiche WhatsApp in sei hung chu hiche tobang a hi najah thei u ahin, khat na, naloinu a, naloipa a na copy pen chu hiche lai WhatsApp khat koi in lang hiche chu toh link le chun hita chu phone khat na chu WhatsApp ni ni hi nom ta, hita chu najah thei ahi ti chu file transfer ding dan iga sei thei u hintin. Tua hi phat masa a nan sei ma bang uvin, screen aneo behseh in kamu thei pouvin ati jeh a chu tuni a hi screen len deu a hita chu screen bou hung kivetsah ding ahitan, camera kisutna hung kivetsah ding a, screenshot pen chu kila talou ding ahin. Tua hi vele chun hiche ken khatvei off bol ing katin, aban le fingerprint kajet langa bol ing, hiche administrator ahi. Hiche administrator kiti ahin, aban le hichea hi ken WhatsApp, Facebook ho ahilou le ajat jat ho, tampi apps kanei in. Hiche administrator ahin. Tua hiche off ga kibol kit hen lang, aban le kavei langa kona hita hi khatvei kavei lang fingerprint a ga bol leng. Hichea kona hi second space pa chu hung ding ahin, second space pa hi vele chun hichea Truecaller bou hi injou a i add pau bou chu um ahin, hiche chu second space ahin, hichea hi itiham khat na nachaten thil ho avet nom uva jongle hichea kona hi imacha abol thei lou diu ahi. Amahon camera kap nom le hita chu camera kap ho bou chu kivet thei u ahin, nangin nathilbol ho chu amahon hichea kona imacha abol thei lou ahi. Hijeh a chu permission bei a chu hiche imacha kibol thei lou ahi ti chu iga sei thei u hintin, aban le hiche hi iti bol ding ham ti chu tuni a hin sei u hitin, hiche na dinga chu vele chun hichea hi second space switch aumin, hichea kona hi fingerprint najet lang pa chu ga pe le chun, a fingerprint khat pa chu, khat na, first space pa a chu che ding ahin, hita hi switch jong nabol thei ahin. Aban le hiche second space pa a create dan hi ga sei leu hen. Hiche setting a nache ding ahi. Setting a nache jou teng le anoi langa hitin halkhat ga khin suhsuh le chun, special feature um chu na le hiche pa hi, hiche pa hi khatvei na meh ding ahi. Hiche na meh jou teng le hiche pa hi option hung um ve ta, second space kiti in tin. Hiche pa hi second space na meh ding ahi. Second space na meh teng le tua hi kei a hi go to second space kijih chu. Ijeh inem itile ken kana create sa ahi jeh a chu hiche go to second space kiti ahi in. Tua hi a delete na dinga chu achung langa pa hi na meh ding ahi. Achung langa pa hi ga delete u hitin. Hiche hoitah a ve tau, nanghon jong itiham khat na, na create jou uva, na deilou uva, na create dan chu na deilou uva, na thah create got na, na delete nom ahile iti delete bol ding ham ti chu ahi in. Aban le hiche pa hi delete na meh ding ahi. Delete na meh teng le hiche pa hi password hung kithum ding ta chu. Password ti chu hiche pa enter your password kiti. Hiche pa chu nangin password na set ho chu na meh ding ahi. Tua hi ken khat kana set a um in hiche chu ga meh u hitin. Aban le okay meh diu ahi. Hiche pa hi delete kibol ahi tai. Hita chu password na meh teng le hita hi ama le ama hung ki delete ding ta chu. Hiche chomkhat na ngah ngai ahi. Hiche pa hi deleted second space tia hung kijih teng le. Tua hi na thah sem nom tai tiu te. Na thah sem nom ahile nanga na home screen chu hiche tobang a hi um ding ahi in. Aban le hiche pa chu setting a na che ding. Setting a na che jou teng le in jou a i sei ma bang uva chu. Hichea special feature a ina hung ding. Hichea ina meh ding. Aban le second space option a ina hung ding. Second space na hung teng le nanga hung chu hiche tobang a turn on second space tia chu hung kijit vet ta. Hitia chu hung kijit teng le hiche lai a hi khatvei na meh ding ahi. Na meh teng le second space chu hung ki create ta vet ta. Second space chu ana sempeh diu ta chu. Hiche chu chomkhat na ngah ding ahin, hitia hi option hung in tin nangin hiche lai ho hi ana sim in lang, na dei joh joh option hoiche na dei joh ham hiche dungjuia chu na select ji ding ahi. Hiche ho sim lou a chu next, next na mo bol bol a le na delete kit na, na thah create kit ngai ahin. Hijeh a chu na delete masanga, na mo meh meh masanga chu hiche a option hoi hoi tah a na sim a, aban le continue na bol ji ding ahi. Hiche vai ve le chun two space one device, space ni device khat na kisem ding ahi ti. Aban le continue i meh diu ahi. Continue na meh jou teng le hiche vai use as a password kiti in, hiche vai use as a shortcut kiti in. Hiche vai hi hoiche ho na jah nom ham, hiche dungjuia chu nangin shortcut a na jah nom ahile shortcut jong na jah thei ahin, ahilou a le password na koi nom ahile hiche vai kona na koi thei ahin, hiche jou teng chule continue. Continue meh kit u hitin, continue na meh jou teng le hiche vai hi thil khat ahung kidong kit in set password na. Second space password. Second space pa chu password na koi nom ham, na koi nom lou ham. Hiche chu ana doh ahin, na koi nom ahile hiche vai set na meh ding, set now hi na meh ding. Hiche na meh jou teng le chomkhat ga ngah le chun ama le ama hitia chu password mehna ding hung in tin. Hiche vai hi nangin confirm first space password ti chu. First space pa a na password chu ipi ham. Hiche chu na meh ding ahi. Hitia chu na meh jou teng le next na meh ding. Next na meh ahile hiche vai set pin for second space tia hung kijit chu. Second space a dinga chu pin set in ati chu. Hiche vai hi 04 ga meh u hitin aban le continue. Continue na meh teng le hiche vai hi confirm kiti chu, confirm bol in ati chu. Aban le tua na meh mama chu na meh kit ding, okay na meh ding ahi. Okay na meh jou teng le tua hi chi. Chomkhat ngah le chun hiche vai hi set second space fingerprint. Fingerprint na koi nom ham, na koi nom lou ham, na koi nom lou ahile hiche vai skip hi na meh thei ahin. Ahinla fingerprint na koi nom ahile chun hiche vai anoi langa set now hi na meh ding ahi. Hiche vai set now meh in lang, aban le hiche vai hi confirm first space password ti. First space a na password chu ipi ham, administrator a na password pen chu hiche lai a hi enter na bol ding ahi. Hitia chu first space password chu na meh jou teng le hiche vai hi next na meh ding ahi. Next meh le chun hiche vai scan second space fingerprint akiti in, hiche vai hi fingerprint na dei ahile na veilang jong na koi thei ahi. Na veilang hitia hi na koi thei ahin, aban le hiche vai second space password akiti in, second space a chu ipi koi ham, 04. 04 koi jou teng le tua hi add your fingerprint akiti in, hiche vai veilang fingerprint pa i koi diu ahi. Ka veilang pa koi in, ka koi jou teng le tua hi, hiche vai done. Done ka meh ding. Done na meh jou teng le hitia hi hung kijit ding ahin, aban le tua hi fingerprint na add be nom ahile hiche vai na add thei ahin, na add be nom lou ahile tua hi back a che ta. Back a che in lang, aban le tua hi continue na meh ding ahi. Continue meh le chun hiche second space a chu na hung lut pai ding ahi tan, vele chun tua hi hiche vai hi imacha file ahilou le apps adang ho chu umlou chu. Hiche vai kona hi na loi na pai chu ajah dinga na pe ahile, aman hiche vai kona mi a call nom ahile, hiche vai a call thei ahin, anop nop a call thei ahi. Na sim ho chu ajah thei ahi. Ahivanga chu itiham khat na lim ho vel a access go hen lang hile, lim ima amu lou ding ahi. Hiche vai lim imacha umlou. Hitia chu second space ki create ahin, Hiche first page a hung kit nge nati ahile, hichea kona switch a hung hi nache thei ahin, ahilou ahile, hiche na screen khatvei off bol lang, najet lang, fingerprint pa chu, hoiche fingerprint joh nakoi ham, hiche dungjuia chu nakoi thei ahi. File transfer ding dan chu la isei jou tauvin, nahet diu katahsan in, hitia chu MI phone ho jouse a hi, hiche ho hi kibol thei ahin, ipi model hijongle, nanga chu MI phone ahi ahile hiche option hi um ding ahi. Ahinla Oppo, Vivo jang ho a dinga vang chu, option hung chom mai thei ahin, hiche ho chu, achom a isei diu ahin, nahet nom uva ahile, nanei lou uva ahile, hiche tobang option hi nanei lou uva ahile chun, achom a ihin sei diu ahin, ahinla tuni a hi, MI phone jang ho dinga chu bailam tah a, hitia chu ki create thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuhin, tips and tricks ina tiuvin, hiche chu iti kisem ham iti ahile, vele chun kei a hiche lai a hi, WhatsApp ni kanei ahi. Aban le Facebook jong ni kanei ahi. Aban le hiche, Messenger jong hi ni kanei ahi. Hiche lai a hi khat hi a, aban le hiche lai jong khat um ahi. Hiche tobang a hi, ni ni iti nasem, iti kisem ham iti ahile, hiche na dinga chu hiche, Telegram hi ni a, sogol le chun. Dual apps chu iti kiset ham tile, hiche lai setting a nahung ding, setting a nahung jou teng le, hichea apps hi namu ding ahin, apps a nache ding ahi. Apps a nache teng le hichea hi dual apps aumin, dual apps hi nameh ahile, hitia hi hung um ding ahin, ipi ipi, apps ho chu dual a dinga nadei ham, hiche dungjuia chu nangin hiche lai a kona hi, on nabol thei ahi. Tua hi eihon ibol nom u chu ahile Telegram, na, Telegram chu ahin, hiche lai a ga hol u hitin, Telegram, Telegram, hoilai a um tam. Hiche lai Telegram aum tan, hiche Telegram hi, ni a kakoi nom ahile, hiche ka on ding ahi. Hiche lai ki on ahitan, hiche off bol u hitin, Truecaller hilou. Telegram na on jou teng le tua hi, hiche lai a, che kit u hitin. Hiche lai ve leu hen, ve le chun hiche lai a hi um ta, hiche jong Telegram ni um ta chu, hichea hi khat hi a, aban le, hiche lai pa hi khat, hiche jong hi original pa na, aban le khat chu dual, hitia chu ni ni apps jong ni ni kijang thei ahin, itiham khat na nangin, hiche, second space pa a chu hung u hitin, second space a nahung teng le. Hiche second space a hi hung u hitin, second space a hi contact meh u hitin. Contact ga meh u hitin, contact a kona hi vele chun hichea hi min list tampi aumin, amin aumlou vanga phone, hiche hi screenshot nabol got tai tite. Ichan sao a screenshot nabol nom ham, chong chu nabol thei ahi. Phone dang a chu screenshot bol le chun hitia hi, finger, khut jung thum a screenshot bol le chun na screenshot na chu, hiche chan bou hi doh ding ahi na, hiche chan bou hi doh ding ahi. Ahinla MI a aphatchomna khat chu hiche lai a screenshot nabol tai tite, aban le hiche, scroll a hung hon nache thei ahi. Hiche khatvei meh in lang, aban le hiche scroll a ho, hiche lai ho che le chun. Ama le ama hitia hi hung kitol ding ahi. Hiche na ngah ding, ichan sao a nadei ham, hoilai chan chu screenshot nadei ham, hiche dungjuia chu nangin screenshot nabol thei. Nanop mai le hitia hung hin nakikhin thei. Hitia khin in lang, ichan nadei ham, nadei chan chan a chu, ven lang, pha nasah tah ahile, hiche anoiya hi done meh le chun. Ama le ama hitia chu process hung in tin, vele chun hiche asao a sao screenshot na um ta chu, hiche save ga bol u hitin, aban le, hichea gallery a che u tin, gallery a kona ga ve leu hen. Hiche screenshot hi a, hiche vele chun tua screenshot ibol pen u chu hiche hita chu. Hiche a, veleu chun kamu thei poi nati mai thei u ahin, ahinla hiche hi, namu nom ahile zoom bol le chun, itobanga zoom bol jongle chun asetna umlou, a resolution khu, selou ahi. Abon a hoitah a kichen tah a, ta chu namu thei jing ahi. Ti chu hiche chan chu, tuni Kuki channel a iga sei thei u hintin, achaina a tips and tricks ti chu dual app sem dan le, ahilou ahile screenshot iti sao tah lah thei ham ti chu iga sei thei u hintin. Tuni Kuki channel a, mobile a kona second space i sem got nai le iti sem ding ham ti i ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, computer a jong chu ka sei in, administrator le guest a chu a bol dan na het lou uva ahile, hiche jong chu comment a nen dong leu chun i sem kit thei u ahi. Video masa lang ho a chu outdated, updated ti ho an sei uvin. Hiche ho chu ngaisah ngai lou ahi. Hiche ho jeh a chu jachatna thil na het lou chu nan doh lou uva ahile nang vangset hi ding ahi in. Jeh a chu thil ho i het teng le, a nop a nop, a bai a bai ahi in, ahinla ka sei ma banga chu a helou ho dinga chu hahsa, thil hahsa ahi in, hijeh a chu hiche ho mi thusei vanga chu eima jachatna, i hetna ho chu, i het nom ho, het lou a chu mo um jeng lou ding ahi, ti jong chu ka hin sei nom hin tin, tuni Kuki channel a iti second space mobile a sem ding ham ti i ga sei thei nau hiche chan chu hi tante, ka kipah e.